Ben her şey bitti sandım. Tamam, hiçbir şey bitmedi. Doğru. Her şey yeni başlıyor aslında. Artık evli olduğumuzu biliyorlar. Gülsüm'den başka kimse yok burada. Ne olduğundan haberim yok ama... hiçbir şey hissetmiyorum. Onlara hayal ettiğimiz gibi söyleyemediğimiz için üzgünüm. Ama bir yandan da... artık herkes her şeyi bildiği için mutluyum. Doktorunuz birazdan uğrayacak. Sizi artık odanıza alalım mı Feriha Hanım? Unutma. Bugün her şey yeniden başlıyor. Teşekkürler. Hallederim ben. Ben sana bir şey olacak diye çok korktum Feriha. Ben sana haksızlık ettim. Çok üzüldüm. Özür dilerim. Olsun, önemli değil. Boş ver. Feriha, bir şey söylesene. Bak, ben çok üzgünüm. Sen benim kardeşim sayılırsın. Olsun, boş ver. Sen bana bile söylemedin. Önce babama söyleyecektin. Herkesten önce. Doğru zamanı bekliyordum ama... elime yüzüme bulaştırdım yine. Her şeyi başkalarından öğrendi, değil mi? Feriha, şimdi... baban sadece evlendiğinizi değil... yalanları da öğrendi. Sana bir şey olmadığı için şükretmekten başka bir şey yapamıyorum oğlum. Sana bir şey söylemeyeceğim. Sen öyle büyük bir hata yaptın ki bana yapacak bir şey bırakmadın. Kalmadı. Emir, beni duyuyor musun? Anne, ben senin şaşkınlığını anlıyorum. Ama sen de beni bir dinle, anlamaya çalış. Sen bana bize söyleyeceğin her şeyi yaptığın bu akıl almaz evlilikle söyledin zaten. Sen kendine de bize de neler yaptığını farkında değilsin. Bak, böyle öğrenmeni istemezdim. Gerçekten istemezdim. Ama bana başka bir şans bırakmadınız. İkiniz de o kadar delirmiştiniz ki. Başka şansımız yoktu. O kadının seninle gizlice evlenmekten başka hiçbir şansı yoktu. Anne, şu an ne ben konuşacak durumdayım, ne sen beni dinleyecek durumdasın. Ben seni dinlemeyeceğim oğlum. Ben seni dinlemek istemiyorum Emir. Nasıl kandırıldığını, hayatını nasıl kendi ellerinde mahvettiğini bir an olsun dinlemek istemiyorum ben. Anne, zaten birbirimize yeterince şey söyledik. Daha fazla birbirimizi kırmayalım. Biz evlendik. Ve buna saygı duymak zorundasınız. Saygı? Sen kendi soyadına saygı duymayan adamsın. Bir yalancıya, bir dilenciye soyadımızı layık gördün. Bana istemediğim şeyler söyletme baba. Sen sahtekar. Yeter. Asla gerçek bir Sarrafoğlu olamayacaksın. Hileyle, hurdayla aldığın soyadımı senden geri alacağım. Emir'in kurtulmasına sevinemediler bile. Ruh hastası Cansu. Ya, zavallı bir saplantı zannediyordum.
Bizimkisi öldüren cazibe çıktı. Sen ne diyorsun ya? Benim gözüm onu ilk baştan beri tutmamıştı zaten. Nasıl böyle bir şey yapabilir? İnanamıyorum ya. O cezasını çekecek. Asıl bizimkiler ne yapacak bilmiyorum ben. Ya, Mehmet abi bir delilik yapacak diye çok korkuyorum. Neden bir delilik yapsın ki? O Mehmet abin. Zamanında çektiği bıçağı siz evleniyorsunuz diye indirmedi mi? Hande tamam yeter, sırası değil gerçekten. Bence tam sırası. Sen evlendin, namusunu kurtardın Gülsüm. Sizin orada evliliğin adı bu değil mi? Feriha da aynısını yaptı. Onun da namusu kurtuldu. Sizin aileniz daha ne istiyor? Hande tamam hadi. Hande yeter artık. İyi. Üzmeyelim zavallı karını. Neyse. Ne yapacaklarmış? Apartmana geri mi dönecekler? Yok. Bence dönemezler. Bize gelin diyeceğim. Süper. Çok iyi bir dörtlü olacaksınız. Anne yapma lütfen bebeğim ya. Emir. Geçmiş olsun Feriha. Sanırım tebrik de etmeliyim. Sağ ol. Hadi hep beraber bize gidelim. Hayır. Biz eve gideceğiz. Ya baba bırak şunu Allah aşkına, ne yapıyorsun ya? Abi vallahi çok utanıyorum ya. Ya sen bu halde bu işleri yapıyorsun sanki biz yokmuşuz gibi. Ya bu ilişmeyin bana. İyiyim ben. Hem ben kendi işimi de her bir işi de yaparım. Abicim tabii yaparsın. Onu demek istemiyorum da. Hani ben dururkana senin yapman böyle ne bileyim ayıp oluyor. Ya sen karşı apartmana geç. Kendi işine bak Hatice. Karışma bana. Mehmet sen de kendi işine git oğlum. Sana da bu yakışırdı. Telli duvaklı gelin olmak değil. Böyle gizli saklı evlenmek. Çıksana yukarı. Hı? Hak ettin o yukarıları. O söylediğin yalanlarla. Baba. Elini öpmeye geldik baba. Senin yerin artık kocanın yanıdır. Allah mesut etsin. Namusunu kurtarmışsın ama söylediğin yalanlarla ezip geçtiğin babanın gururunu hiçbir zaman kurtaramayacaksın. Allah seni affetsin. Baba, söylediğim yalanlardan en çok ben utandım. Kendimden utandım. Ne kadar acı çektiğimi anlatabilirim ama bunları niye yaptığımı anlatamam. Ne kadar anlamsız olduğunu ben de sonra anladım. Beni affet diye yalvarabilirim sana. Ama kendimi savunamam. Sadece evliliğimi savunabilirim baba. Ben çok sevdim baba. Çok sevildim. Böyle evlenmeyi ben de istemezdim. Ama elimden başka bir şey gelmedi. Baba ne olur bak bana. Ben yaptıklarımın bedelini ödedim. Böyle kabul et. Ne olur hep birlikte yeniden başlayalım.